Sino man tinakaala kanya nano kabasulan na rated dala ko mati apo kapulisanin ka diyan na nga sungbatan nin. Mabubuyan na kami Brian, nagpakasi ka nakong taka. Sublida ka. Uri panda ka jagbaloda na yun. Daytoy tapela ti pamilya Espejo ken Blando, kalpasan ti panagpukaw ti 37 ti tawen na ani Brian Blando, tubo ti langiden abra ken agdama ngagnanaed iti Kusili West Bangged. August 19, aldaw ti Martes, iti nagturong ni Blando iti barangay Lubong Bangged. Idi dumanon kano di jayanda is nga balturaso kin ni Balubar. Dinamagda kano no aping adda di jay. Kaya iti kunana kano, may ko kita ni tatang dawat ti bunobon kunana kano ma'am. Kaya kunada met. Angkel ay di nga minadagtoy, ada nang tawag kanya ng agsubli di jay mayan ti marker. Ni Brian kunada. Pagdengeg na rin jay, nagpandar nga nagsublin. August 19, nakaawat ti report ti Bangged MPS, seknan ti nakabalandra a motorsiklo, iti tinga ti kalsada iti paset ti Lubong Bangged. Naira namet amapan aglako iti lubong ta asawa ni Blando ken ti kakadwana. Nakita dati nasaw a motorsiklo, ken binigbigda a motorsiklo daytoy ni Brian Blando. Patyen ti pamilya na, nga iti panagsubli na ti marker, wenno iti asideg ti arko, ket napasamak ti panagpukaw na. Siguro di marker, isong ata ti panakarami di panaka kaladkadnan ko nakata natwang di motor kinjay sinilas na lang nga may isa tadda. Ti motorsiklo ang natwang iti lubong ket mapapati ang nagluganan ti mapukpukaw ani Brian Blando. Ito'y nag-drive allegedly. Ngayon may report ni asawa na in may dadi alas 10 nga bagbagada nga di nga motor inusar nilakay na sakbay nga naawan. Saan met ang mapukawan ti namnama ti pamilya ni Blando nga agsubli daytoy a sibibiyag. Kinid daw met ti pulisya ti partisipasyon dagiti umili. Agtultuloy ti naununeg nga investigasyon da seknan ti panagpukaw ni Brian Blando. Jessica Boreta, Balitang Solid North.